Salam velin, jua simdan dungjui uva chu, numei hon, taona amaho in amat ngai uve ti pa chu het tau chu. Ale, tua het jing ma bang uva chu ipi ham ti le, itobang mitzvah ho hi, numei hon abol ngai lou ham ti le. Mitzvah aseh, shezman grama kiti ho hi abol ngai lou. Ti chu ipi ham, mitzvah aphat toh, amun toh, adon toh, kitoh, aphat amun adon, don kitoh a mitzvah hung kibol ho hi, hiche ho hi amahon abol ngai lou chu. Achu tekah bang tefillin jingkah a pat, jingkah sung sese, anikho chet chet. Yom Tov a kivei thei lou, Shabbat nia kivei thei lou, ti um jeh a chu amahon tefillin avei ngai lou piu chu. Shema Yisrael, Shema jong chu hung hi, chuti ma chu hung hi. Shema jong chu hung chuti ma chu. Achuti ahi a le, chuti ahi a le, ipi dinga hiche laiya taona man ding kiti pen hi. Jingkah nilhah a, sun a, hoitah a phat chet chet ma taona man ding. Ipi dinga amaho hi mitzvah, hiche mitzvah hi abol teitei hung ngai jiu ham. Ijeh inem ti le, Gemara in asei dan dungjuia chu, Braita a explain in. Derachamei ninehu kiti chu, ti chu ipi seina ham, Hashem, ijeh inem ti le tefillah a kona hi, Hashem lungset khotona hi, kikaisuh. Hashem lungset khotona hung kikaisuh hi na chu, mi jouse in, hiche Hashem lungset khotona pa chu, akikaisuh suh kei angai uvin ahi ti hilna dinga chu, eihon jong mi jouse in, pasal tah tah numei tah tah tefillah bol ngai u, in jua sei bang uva chu numei hon, jingkah, numei hon sun lhum kei a khat vei bol diu, chule pasal hon thum vei vei bol diu ti pa chu hung hi ta chu. Ahi thei a le bon, aki-ona hi a le hoitah thum vei an bol ding pa chu pachat um mama jeng e ti pa chu hung hi e le. Toda.